Tránzitu hamutuk ho OPS no autoridade lokál sira sei aviza ba komunidade sira iha Dili bainhira família ruma mate, labele taka dalan públiku liu loron tolu. Komandante Tránzitu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa, ba jornalista sira, iha kinta-feira loron 25 fulan Janeiru tinan 2024. Tránzitu sei ko'alia ho OPS no autoridade sira, hodi fó avizu ba komunidade sira iha kapitál Dili, bainhira uza estrada públiku, hodi akumula família no parente sira, durante ema mate tenke halo karta. Normalmente, tanba ita ko'alia kona-ba iha via públika, ne'e responsavel via públika ne'e tránzitu. Ne'e iha tránzitu. Tanba ne'e maka iha tempu ba oin, ita sei haree ida-ne'e, ita sei ko'alia ho OPS, polísia komunitária sira para atu bele informa ba xefe suku sira i aviza ba iha ita-nia komunidade sira iha hela kapitál Dili ne'e. Tanba hakarak ka lakohi, prontu, estrada públika, situasaun sira-ne'e ita bele uza ne'e. Por ezemplu, ita la iha espasu para atu bele akumula famílias, parentes ne'e, hakarak ka lakohi, ita tenke uza espasu via públiku. Mas mak ne'e, ita tenke ser halo karta. Tanba dala ruma, husi parte tránzitu mós hakfodak, derrepente, tenda ne'e mosu, ida-ne'e mosu ne'ebá. Agora, dala ruma iha protesta dehan, husi komunidade sira katak tanba sira maka be estrada ne'e taka. Ami la iha informasaun. I fila nafatin ba iha konsiénsia komunidade sira ne'ebé mak hela kapitál Dili ne'e. Karik atu loke buat ruma tenke ser husu autorizasaun. Autorizasaun mak ne'e via públika tenke ser tránzitu. Ho razaun saida, ho razaun para tránzitu hatene, para tránzitu bele tau komse ne'ebá, instala komse ne'ebá. Se la iha, entaun imi mai husu ha'u, ha'u dehan ha'u la hatene. Realidade, iha ne'ebá iha duni mesak. Tanba ne'e maka husu kooperasaun ema hotu-hotu nian, liuliu kapitál Dili. Atu halo atividade saida de'it, interese ba iha via públika ne'e, estrada públika ne'e, tenke hetan autorizasaun. La'ós dehan la fó. Fó, maibé ho nia limitasoens tempu. Mas iha estrada balun, hanesan iha bairru sira-ne'e, sira loke tenda ne'e kuaze han to'o semana ida, ne'e labele. Ne'e labele. Tanba ne'e, ba oin, ita sei servisu hamutuk ho komandante, Komandu PNTL Munisípiu Dili, para servisu hamutuk ho OPS, xefe suku sira, atu transmite informasaun sira-ne'e ba iha ita-nia komunidade sira para bele hatene. Se lae ita hatene dehan ita okupa tiha espasu públiku, depois ita la hatene dehan espasu públiku ne'e ema hotu-hotu uza. Ita mós komprende, buat ida lia ne'e ema hotu-hotu sei hasoru iha tempu, kualkér tempu saida de'it. Mas mak ne'e tenke ser tuir regras, liuliu oinsá para hetan autorizasaun husi polísia tránzitu, para polísia tránzitu bá instala komse ne'ebá katak, oh, iha ne'ebá iha duni markasaun be sinais ruma iha ne'ebá para bele hatene. Se lae mak ne'e la iha markasaun, prontu. Ema bá atu liu bá, tenke ser fila fali. Ne'e tanba la iha informasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.